Ho temperatura, là ne esti. Avisa calcolare. Casqui per te. Ihmiset hakkam saavat. Ja... 4-10 õhtupoolikul tugevneb saartel ja rannikul puhangati kuni 15 meetrit sekundis. Rohutemperatuur on -1-+. Mõjutab kogudust või? Tabaskalit. Ehk 7. Ma arvan, see ei tule tavaliselt välja. Nüüd sa rääkab mulle, on hästi meeles minu vanaisa, isa oli selline mees, et kui tal ei kursulõppu teised käsid endale ikka see tallekiituse paks raamat kaasas. Aga vanaisel oli kaasas tallekiituse noodiraamat, kui ta tuli meelest oli ennud teist või siis ta tuli see noodiga ja siis ta siis alati laulis seda bassi osa sealt, et ta oli suhtsalt mada hääl ka. Et, ja no üldaulu ajal tähendab see sama, et tõpingi siis ta saada tulistama, laulis seda bassi reda sealt. Sest on ju, ma mõtlen, et tean siit nii.